Mhlambe ke uzibuze ukuba yintoni isihobe. Namhlanje sikuphethele loncazelo. Kweku mandizibulisele kwakhona kuni maAfrika mahle. Ndinamkele kwikhasi lenu elithi funda rhoqo. Ukuba ukhe uzibuze ukuba yintoni isihobe, nansi incazelo. Okangombane kwincwadi yakhe uthi isihobe luhlobo loncwadi olukhupha imbilini yomntu ngohlobo olusuka emxhelweni. Uthi luncwadi oluzoba uthando, uvuyo, uncomo, ubukhalipha, unyembo, usizi, ubuhlungu kwakunye nentiyo. Ukanti enye incazelo ngesihobe ithi luncwadi olubhalelwe ukuvakalisa uthando, inhlungu, ukunika izimvo njalo njalo. Imbongi isebenzisa isingqisho, izafobe nezikrweqe, imifanekiso ntekelelo, izixhobo zesandi kunye nolwimi oluchukumisayo ukuxhokonxa iingcinga kunye nomdla kumfundi wayo. Kwaye lunokubhalwa ngendlela ezithile. Kuqheleke ukusetyenziswa imigca okanye izitanza. Lilonke ke mfundi, eyona nto siyiphawulayo kwezi nkcazelo zesihobe kukuba isihobe luncwadi oluthile apha oluthi luthethe ngemvakalelo, luthethe ngendlela abaziva ngayo abantu. Oluncwadi lugxila kuthando, uncomo, uvuyo, kwaye oluncwadi luxhokonxa imvakalelo zalowo olufundayo. Kushicilelo lwanamhlanje siza kuthi sigxile kuzibongo zomthonyama okanye isibongo. Ukhona ke umahluko phakathi kwesibongo nemibongo. Ukuba ufuna ukwazi lo mahluko, nceda ubukele ushicilelo lwethu oluthetha ngeendidi zemibongo. Ingaba yintoni izibongo zomthonyama okanye isibongo? Olu ludidi lombongo olungacwangciswayo, koko imbongi yomthonyama isuka idanduluke ngenxa yovakalelo okanye ihlombe ibonge. Ike yathi imbongi kaZanzo uMajokwathini athi uqumbi. Hayiba! Yiba! Kaloku enjalo asiniwanga ngokufana. Asingelanga ngasangweni. Singene ngeli saphuma ngeliya. Ewe man! Injela ndumkhonto yantlonte. Kanti ngakhwelo linye ebanjibeni imazi yehlisa. Vuma ntanga zethu sibaleke ngoba kakade le ntumbona umandi ngokugqibelayo. Vuma ke nathi sikungqinele. Ayaphina amaXhosa athi kwakube kwamazwe landelelana kunyuka intongo ngomqolo ikabele emagxeni phuhla iphume ngomlomo. Ewe kaloku kunamhlanje nje siyathumisela sinilikilithe bantwana bethu. Mamelani ukubekwa kolwimi lakho kwethu, nive ngendlebe, kunyakaza igazi, kushwabana indawo zokuthunda. Loo nto isixelela into yokuba imbongi yomthonyama ayombongi icelwayo ukuba mayibonge, ivele idanduluke ibonge, ingacelwanga, ingamenywanga. Apha kuzibongo zomthonyama kubongwa izinto zasendalweni, izinto ezilixabiso esizweni, iinkosi, amaqhawe namaqhawekazi, izilwanyana neziganeko ezithile. Kwaye imbongi isebenzisa uhlobo lwesigama esingaqhelekanga esityhila isimo somntu, ubume bento leyo ibongwayo kwaye
iyazakhela amagama. Oku kukuba imbongi ezi zingovimba benkcubeko nolwimi. Lonto ke ithetha into kuba imbongi iyakwazi ukubonga yibonge ithi apha ekubongeni kwayo isebenzisa igama elitsha elingazange laviwa ngaphambili kuba kaloku ngabo abantu abagcina ulwimi, ngabo abantu endithanda ukuthi zizigcina nkcubeko. Nam ke ndizenzele igama elitsha okanye isibizo esimbaxa esitsha esithi isigcina nkcubeko. Kuxhapha ke ukuba isebenzise amagama ambaxa, izafobe ezinjengezikweko, isifaniso nesihlonipho. Kukho ndlela ithile ke yokuqala isibongo. Imbongi iboleka indlebe ngokudanduluka yenjenje. Oh yina! Oh yina! Kungenjalo ithi Vityo! Vityo! Mhlawumbi ithi inzwi! Inzwi! Nezinye ke ngokuxhomekeke kwimbongi leyo. Zikwakhona nendlela zokusiphetha isibongo. Xa zivala imbongi ziye zithi Ndengcingelele. Mhlawumbi zithi Ndejoni. Okanye zithi Tatalahote. Nezinye indlela zokuphetha. Yakutsho imbongi iyehla okanye igqibile. Isibongo ke sidla ngokuba neendidi ngeendidi zophindaphindo. Sikwaxhathisa ngezithetha ntonye. Isingqisho esingacwangciswanga lolunye lophawu oluxhaphake kakhulu. Isingqisho ke kuxa imbongi igxininisa kwisandi yesithile kodwa ibe isebenzisa amagama anentsingiselo engafaniyo. Umzekelo, sithi Tshwatshubekho Nkosi yamatshawe kuba utshaba lusitshutshisa lusibhekisa ngapha nangapha ngeenjongo zokusitshabisa. Apha kusibongo izitanza ziyakwazi ukuba nemiqolo engalinganiyo, ukanti ezinye izibongo azinazitanza kwaphela. Ukhumbule kaloku awubhalo lombongo suka kwimbilini, suka ngaphakathi kwimbongi. Ukanti ukuba besithetha ngomculo okuthiwa yi-rap, lanto sithi yi-rhythm and poetry, besiza kuthi imbongi yomthonyama ayibhali, iya-freestyler. Leyo ke ibiyinkcazelo yezibongo zomthonyama okanye isibongo. Olushicilelo uluphethelwe ngokuzingca kumfundisi-ntsapho wakho omthandayo. Uzuncede ucofe ulike, uthande olushicilelo, uze uzibophelele ukuba ukazibopheleli, ucofe usubscribe ukwenzela into yokuba xa sikhupha ushicilelo uzungaphoswa. Ndengcingelele. Yo!